gwisgo ni yng Cwpwrdd Cadi, heddiw I weld yng Cwpwrdd Cadi. Nofus am ddŵr a mynd I ffilmio, dawnsio ballet neu ar I gân actio. Hedfan dan gilydd a siwrne hyd, neu teithio dren I bendra'r byd. Beth sydd heddiw weld yng Cwpwrdd Cadi, mae bob grist a'n haith yng Cwpwrdd Cadi. Mae drws yn agor y nawr, yng Cwpwrdd Cadi mae 'na antur fawr. Gweithwyr gwych. Na ni, barod I hedfan yn uchel yn yr awyr I Fancaradog? Wi'n barod, Miss Cadi. Wow, ddim rhy uchel. Paid â phoeni, ddala I ti. Helo, Cadi. Helo. Balloons. Gai dal nhw? Wrth gwrs. Gai ddal un fyd? Dyma ti, ond cofio pa gadael I fi fy... Sorry. Gadau fi. Mae'n rhy uchel. Ai nôl yn stôl I. Mae'n iawn, nai sefyll ar y blwch yma. Nef na ddim gweithio, Jet. Defnyddio stôl. Wps. Mae'n amser chwarae gwisgo. Gwisgo'n ffansi nawn bob un, gwisgo I ddo bob lliw a llun. Gwisgo brenin, gwisgo wrach, gwisgo pili pala bach. Falle awn ni am dro mewn balŵn mawr. Na, ni bydd y gweithwyr gwych. Gwisgo'n ffansi nawn bob un, gwisgo I ddo bob lliw a llun. Drychwch! Fan y gweithwyr gwych! A goffer gweithwyr gwych! A ffone bach gweithwyr gwych! Gweithwyr gwych yn galw'r pencadlys. Helo, pencadlys! Gwac! Crew Cadi, sut allan ni helpu? Argyfwngir gweithwyr gwych yn 333 Feidyr Natur. Mae angen help ar un waith. Hwrei! Ein tasg gyntaf! Woohoo! Bant o ni! Jess, ti'n gwybod ble ni'n mynd? Na. Ond mae'n hawdd. Bydd cyfeiriadau'r gweithwyr gwych yn dangos y ffordd. Ymhen 3 bloc, trowch i'r dde. Woohoo! Bant o ni! Tri. Wedi cyrraedd! Waw, mae'r lle ma'n hollol anhygoel. Wel, mae gwaith trwsio yma. Rhaid fod rhywun arbennig iawn yn byw fan hyn. Ar fôl I, Miss Cadi. Gofgoniant mawr. Odych chi'n iawn, yr hwyaden bach? Dw, diolch. Rhaid mai chi yw'r gweithwyr gwych. Ni yw Crew Cadi. Wedi dod i helpu chi. Dyna wych. Diolch am ddod mor gloi. Sut ddigwyddodd na? All unrhyw beth ddigwydd yn ffamyd fach chi, yn enwedig gyda help y fam ddeiar. Y fam ddeiar? Dyma fi. Dyma restr o'r pethau sydd angen ei trwsio. Pob lwc I chi gyd. Nawr te, mae'n rhaid I fi fynd. Rhaid I fi helpu'r byd I gyd. Diolch I chi. Hwyl fawr! Hwyl fawr! Ta-ta! O'r gorau bawb, torchi llewis. Pam fod y drws mae'n cwmpo o hyd? Sa'n gwybod, ond boes bach mae'n drwm. Falle wrth dynhau un o'r bechyn galws my. Gyda'r bechyn galws my. Ond pa un? Cloi te Tara, ti bron yn barod. Rhaid I fi ddod o hyd i'r offer iawn, Jet. Mae'r bechyn galws my yn sgwar. Felly, defnyddio'r un sgwar. 1, 2, 3. Ta-da!
Wedi llwyddo! Hwrê! Mae eisiau trysio tap dŵr o fan ddeiar i fan Cradog. Mae weld yn iawn i fi. Mae'n dod yn rhydd! Lollipops! O na! O gogoniant! Iawn sownd i fan Cradog. Rhoi ei hwn ôl yn ei le. Wy'n credu bod angen defnyddio'r gefele triongl. Un, dau, tri. Ta-da! Wedi llwyddo! Be sy'n drwsio nesa, Cadi? Teledu y fan ddeiar. Wych, wy'n dwlu ar deledu. Falle mae'r plwg yw e. Aros! Mae plwg a chortyn yn beryglus. Gad I fi weld. Diolch i fan Cradog. Croeso mawr, Miss Cadi. Dyma'r cortyn! Ydy'r plwg yn y wal? Fi ddim yn siŵr. Un eiliad. Wy'n gweld... Ie, mae'n mynd fan hyn. Waw, na gorden hir. Lollipops, mae'r cortyn yn mynd i fas. Bant â ni! Mae plwg y cortyn I mewn yn hwnna. Melyn wynt. Dyle hi droi? Dyle. Dyna sut mae casglu egni. Falle dyna pam nad yw'r teledu'n gweithio. Dewch i'w thrwsio hi. Mae angen hoion mawr crwn ar y felyn wynt. Felly rhaid mae'r morthwyl gyda'r cylchoedd ar y pen yw'r offer iawn ar gyfer y das. Roedd na felyn ar y bryn, roedd hi'n cwmpo lawr. Nes daeth Cadi gyda'i chriw, mae'n ddiogel nawr. Tac ar y morthwyl, roedd na felyn ar y bryn, roedd hi'n cwmpo lawr. Nes daeth Cadi gyda'i chriw, mae'n ddiogel nawr. Tac ar y morthwyl, roedd na felyn ar y bryn, nawr mae'r gwaith ar ben. Ta-da! Wedi llwyddo! Chi'n meddwl bydd y teledu'n gweithio nawr? Heilwen haf, mae'n gweithio! Hwrê! Chi blant wedi gwneud gwaith gwych! Wi mor hapus â gwenynnen felen mewn cae o flodau. Diolch I chi. Ni yw Criw Cadi, yma'i helpu chi! Diolch I chi yn arbennig am drwsio'r teledu. Dyma beth sy'n fy helpu I gadw golwg ar fyd natur ym mhob un man. Newyddion pwysig ar gyfwng yn y parc. Does dim digon o law wedi bod ac mae'r gwair yn marw. Mae angen glaw man yr haf yn gyflym ar y parc. Well I fi fynd I weithio. Gaich tywys chi adre ar fy ffordd? Bydde hynny'n ardderchog. Bant â ni! Dewch da fi! Drech Cadi, mae 3 balwn fyny'n uchel nawr. Paid â phoeni, fi'n gwybod sut yw cael nhw o'na. Mae'n rhaid I fi gael yr offer iawn i'r dasg. Na ti. 1, 2, 3, ta-da! Wedi llwyddo! Swnio fel bod rhywun wedi wneud rhywbeth arbennig.
Ni di gwneud llawer o bethau arbennig heddi, Mam. Ni di helpu y fam ddeiar i drwsio drws ar taptwr a'r teledu. Waw! Tro nesaf bydd angen help yn y tŷ. Wi'n gwybod at bwy i droi. Ni yw Cwpwrdd Cadi. Yma i'ch helpu chi. Wel, wi'n credu dylai gweithwyr mor wych gael hwyl yn y parc. Hwrei! Gwych! Banta ni! Well i ni fynd ag ymbrel. Falle bydd glaw man yr haf yn dod i'r parc i Cwpwrdd. Cytuno, Miss Cadi.